Boya wénten tios. Mapiteges. Mandi gesing gumi. Mandi gesing gumi. Ring Ida Dané sami. Jalan-jalan ke Mandalika. Jangan lupa beli godok. Kalau Anda memang suka, sini jangan ngejoh-ngejoh. Jalan-jalan ke Beringkit. Naik sepatu, menék truk. Ngalih sampi. Demen atié, bén maan ngayah dini di Pura Ulun Danu Batur. Aduh. Suksema mangkin drama polih ngayah driki ring Pura Ulun Danu Batur. Sané wau sampun akéh wénten cupak mapak siap. Suksema titiang niki polih galah ngayah antuk panitia niki né madan Bapak Madé Ringan. Bapak Madé Ringan nama panjangnya Bapak Madé Ringan Tangan. Ringan tangan niku kan artiné rajin kan. Rajin nguyang HP gitu. Wéh, mangkin ngayah, mangkin kasarengan antuk niki sekaa gong. Wéh, sekaa gong tumben titiang ketemu. Niki sekaa gong saking Lasan nggih. Saking Lasan niki. Hah? Ampun polih nunas wédang. Demen atié maan ngayah driki ring Pura Ulun Danu Batur. Baé mara neked di jaba dini poi jak dagang makalepan. Titiang bingung niki. Gumi jani, gumi corona orang, jak onyang dagang dogén marérod. Uli kaja ket kelod jak dagang. Titiang bingung, yén dagang makaluk kan, nyén yén kar mablanja nih. Dagang gén ngajang ngelodan. Yén kena-kena titiang, ada telu ketekang dagang. Tawang ketekang dagang. Tawang. Ada dagang lengoh. Ada dagang belog ajum. Ada dagang ngedegin basang. Tawang dagang lengoh, nyén nawang dagang lengoh. Nyén nawang dagang lengoh. Dagang lengoh nika dagang gas. Dibi besekan tiang makaukan, "Gas, gas, Pak, gas." Ngelek-lek ngerem. Bener né sih gas lagi. Ngudiang ngerem. To dagang lengoh sing ningeh munyi adané. Makada ada dagang belog ajum. Tawang dagang belog ajum. Dagang belog ajum, dagang nasi goreng. Tawang dagang nasi goreng belog ajum. Nasi belebang lek-lek bén goreng. Yén pang benehné pang aé bén nasi mesti baas nasi goreng. Ngudiang nasi goreng. Begitu dagang ngedegin basang, tawang. Dagang ngedegin basang, dagang roti bakar. Eh, roti tawar. Tawang ngedegin basang roti tawar. Be seken yang orang roti tawar, roti tawar, roti tawar. Mara takonin, "Berapa satu, Mas?" "25.000." "Ndak bisa ditawar?" "Tidak, harganya pas." Sing ngedeg basang bener. Yén ba kéto sih roti pas, roti pas kéto nak ngomong. Huh, kéweh bener ngenang gumi cara jani. Aduh. Aduh. Mémé. Aduh, ngajak titiang ngelah nyama madan I Cedar. Nggih. Ah, titiang madan I Ceder. Ngelah nyama madan I Cedar. Bilang ajak ngayah ka pura, jeg pragat si dori. Sing tényak semalu, yén bang ngintip purana Pisaga Manus, wara nomor satu. Dibi ulian ngintip purana Pisaga Manus, sampun. Teka ané moni, babara tunasné, endung nelung bata, wéh, pelai biang selepak. Témbok babara, badan sampi babara. Asal ngajak-ngajak jelema né kéné-kéné jak kéweh. Setata jak pragat. Ngitungané boya-boya, yén ajak ngayah, suling si dori ba, yén ada nunas pica, ling malu. Huh, jelema bebangkan, I Cedar, I Cedarnya. Nyén ngajak né kéné-kéné kéweh. Mara pesu siluman babi. Was kademenang di. Sajoh gumi ngayah mai ka Batur sing suud-suud nyelék nyama. Kanti ci mutang dadar ka nyelék nyaman ci dorin kénkén sing langga. Ah, Ida Dané saké riki ring Batur, niki uningin, niki madan OKB. Apa madan kéto? Uningin OKB. Uningin OKB. OKB orang kaya babi. Wih, abot sih. Déné potongan babi, cang ja orang ci OKB, ci cara songgokong. Yén sing ci nyak orang cang OKB, BCL ci. Apa to? BCL. Apa to? Bangkan céléng lengeh. Wih, yén nyelék-nyelék, bos sajan nyelék nyama. Sing sing laleh Ida Dané dini. Yén ada benehné ci bisa patakon kén nyama dorinan. Nang udah ci mara teka, kénkén unduké. Men saja né cici bilang ajak cang ci tangkil ka puri, ngayah di puri, setata ci sedori, apa pikobet ciné? Ci sing nawang. Kénkén. Uli cang senyam majalan ngayah, uli mara majalan, begedeg basangé. Ané gedeg ci? Oh, kacang di kita mani stopin Pak Polisi. Kemudian ci stop apa? Cang mau nyala udah benorin elak, mangon elak, ini dia tau. Badah, ci sing nawang ci aturan lalu lintas ci. Kéné pemedam di bungkil déné. Aturan lalu lintas, setunggal menggunakan kendaraan sepeda bermotor, wajib menggunakan helm, karena helm ni bisa melindungi ci ritatkala ci kecelakaan. Oh, artiné iraga bang bisa menjaga kesehatan. Ada si raga nganggon helm sampai nganggon udah. Bener. Oh, cang takon kén ci jani. Kénkén. Yé, kuatan helm aja udah kan. Itu jelas kuatan helm, eh. Kuatan helm cara ci, ya? Bener. Badah, lok ci lengah ci. Tapi belum. Yén helm panting kan bisa belah, bener. Men begitu? Yén udah kan panting, tapi kok udah belah. Udah dua kali. Tapi kok udah belah, tapi kok udah belah. Wéh, kuluk gudég, Ji. Eh? Bener munyin ci sing ada udeng belah. Lilik terek udeng sing belah. Sakéwala yén ci ulung sing ja udengé belah. Nasiné belah doang, Ji. Oh, kéto artiné. Ah, sangkal ci orén nama helm, pang helm to melindungi ci ritatkala ci kecelakaan. Oh, ngadén anak bener munyin. Ah. Cang takon kén ci. Apa takon ci? Udeng to pakaian dinas apa pakaian adat? Aduh. Yén ci melok-melok kan, mau ciri sing ci uli gunung. Mai ci ka Ulun Danu Batur ngayah takon udeng takon. Yén ibu-ibu ya udeng to pakaian adat apa pakaian dinas? Pakaian adat lé. Oh, ibu-ibu uning. Ibu pakaian adat, apa pakaian dinas udeng, Bu? Hah? Pakaian adat, ibu lengeh. Hah? Pakaian adat apa pakaian dinas? Ada lengeh, Pak, tuh. Adi orang ci lengeh? Udeng to jelas pakaian dinas. Adi, eh? Cang matakon kén ci. Benar. Ci mudeng ija? Dini dinas, eh. Oh, bebakian dinas. Oh. Ya lalu kén nyonggok matakon. Pakaian dinas. Dong kita kapan tidur, dong sing dinas di Prabu, eh. Oh, Bu. Nah, jani kéné pang tawang ci. Nah. Jani dini pang tawang ci, dini né madan di Bumi Kintamani. Bumi di Batur, bumi pariwisata pang tawang ci. Oh. Begitu? Dini benehné raga nyén nawang bén mani luung gumi, dini pang mani raga kal ngalih gaé. Bo, jani bahasa Inggrisé pelajin. Oh, mapan apa bén di Kintamani Batur terkenal, iya, daerah pariwisata. Di saat corona apa né, sing ada tamu, jani bo ada semulai bangkit, bo ada bisa nak ada ngalih anu. Beneh bén mani kaplak luung gumi maan ngalih gaé ajak ditu magaé di Penelokan. Oh, Penelokan. Ah, sakéwala. Sekondéné kéto dasaré ibu harus pang bisa mabahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris, oh, panjang tau. Bahasa Inggris di Kuta sembilan maan. Omong. Iya. Ya, saja ci bisa bahasa Inggris. Ya bisa. Dan saja kertesang ci bahasa Inggris. Ah, jadi tes itu sih cang bisa. Sombong kuluk budé gedé. Yan saja ci bisa bahasa Inggris, tesang ci jani. Nah. Jani bahasa Inggris uli binatang. Oh, binatang, oke, tes. Nah. Bahasa Inggris burung. Bah, nah, alo-alo kita tuh yang burung, it is the bird. Dua kuluk budé. Yan kedis biru. Bluebird. Yan nyeluk kedis. Ngerebot. Yan kedisé mati. Sepot. Ija ci maan bahasa Inggris yan nyeluk godog kéto. Nyeluk kedis ngerebot. Tuh, yan seluk kedis Inggris mara-mara, iki kan, yo. Ngerebot. Oh, tawang ci, yo. Banyak alo-alo. Jani jumahnya banyak, Pak. Bébék takon. Oh, nah. Jani bébék. Yan bébék betak. Yan bébék sing mani ya? Betak. Yan bébék ngelangi dindut dé? Taki. Yan ngejuk bébék? Dakep. Ya ulalu bahasa Inggris ci dakep. Asa mabesika yén dek bedik ya, jadané ba uning ruben jak tamu jani. Di samping aku menguasai bahasa anak harus aku biasa siaran, isyarat. Coba menjepok nih. Bil tes. Apa? Bahasa Inggris kuluk. Buat kuluk ya cicing dedok. Kuluk? Dedok. Kuluk negak? Nyododok. Kuluk makancing? Gerodak-gerodok. Kuluk basang né betok? Pedok. Ya ulah alo ci bahasa Inggris. Aja pun bahasa Inggris kangin kau. Ada yang ngampung sirah, kan udah ada pakaian dinas, sangke tang. Dong suba ya, kira sengaja cang monto sekan di dia kan ibu-ibu nih, ini onyang sero air. Air jengken gaib. Oh, gaib gitu bu maksudnya. Apa yang kita cang nak nawang bedik-bedik, yang penting kita dah ngerti apa beda ajak tamu jadi. Bahasa Inggris kang sekan lagi. This, ladies and gentlemen, long life education. Wih, apa? Abang ada nih. Apa ada nih? Ane bolong lain pangan pikijam kita. Bah. Dua tidak ada nih. Cang sing udah, cang mau bahasa Inggris ya, ci ya. Nah. Cang bilang ayah mai pang tawang ci. Kéngkén? Ingat, cang. Selalu cang ten mau janji di penelok ngajak tunang cang Yayu. Oh, lah tunang ci? Lah. Weh, cang mau plekos ini ada nak ngugus, eh. Ajeng ci. Cang. Bilang cang terus mau janji, cang Yayu cang ten cang ketemu jumah nih. Sing ten ketemu. Mau dia atas. Selalu cang mau janji di penelok. Oh, mau janji. Sai cang, apa adané ketemuan itu. Begitu aja, Nan. Gending we Yayu ajak cang. Oh, ajak sini gending? Mun janjian gending nih. Yayu. Bilang ketemu cang di penelok pang tawang. Telepon cang ke Yayu, langsung ku magending, ini gending. Jangan gending. Cara kuluk lang-lanang ya. Dini beli mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Dumadine beli tusing bani keliwat galak reraman adine. Masaut ya, yuk. Bén saut kén ayu. Saut ya, ya. Kén sautné. Beli yan kanak-kanak luung rasané di jalan, di pasir. Oh, mau milih tongos ya, ayu. Lega liang kena beliné. Kita masih beli, kita tiang. Ija jani adi melali. Tiang kal milu di jagat Bali. Lan jani ke Kuta Raden Sukabiasa. Lan jani ke Sanur. Aduh, bapak tiang di Kuta magaé dulu. Lan jani ke Tandang Raden Uma Beliné. Apa ngati nama, aduh, tiang sing juari. Lega liang kena beliné. Kita masih beli di tanah tiang. Dong kéné-kéné nyai dadi nano. Mirib sing ada lér jalan nyemu janji. Nong né kéné wadah ilo seluler. Apa ilo seluler? Ini jadi jadi lagi ngeles jaler. Mirib sing depan sing suka kena tuan ni. Coba tinggi jadi. Begedi. Kéngkén dapur galak né. Begedi. Biasanya begedi kurang jadi. Begedi. Begedi. Eh, kéngkén bapa dadi galak, bapa. Yén kéné-kéné tingkah bapa sing demen mau panak aja. Mirib sing suud-suud sing dingeh ni tutur di pidan. Kal majanji di jalan kakalé namuané né. Ya begedi, begedi bapa sing suka mau panak aja. Nah, begedi. Jangan mengkolat, begedi. Di jalan mengkolat. Yé. Iraga madrama ngudang man orén magedi né. Yén orén magedi nyén ajak nangkil. Dah. Ajak magending ya galak. Lemah apa ya koné to? Mamitang lugra Ratu, titiang Dwagung Putra. Kasih titiang tangkil majeng ring Palungguh Ratu, duaning titiang wénten pikobet sareng I Cedar. Dong sampun ya, I Ratu medal lintang titiang wénten tangkil, ampurayang titiang Ratu Dwagung. Dar. Titiang. Kemudian cai maatur ada pikobet ajak I Cedar. Inggih sayuwakti Ratu apuniki unduké. Titiang kan sampun kéné ngibur magending sareng I Cedar. Cuma ngendé cek pedih ya, matbak ngulah titiang. Ada titiang nak sampun I Cedar tangkil ring Palungguh Ratu. Wih. Titiang. Kéngkén gelah kadén sisai. Mabaos nuturan cai. Inggih. Ritatkala cai manyama ajak dadua. Luir kadi getih abumbung. Jelé melah luir kadi sepit. Patut yén cai lakar pun nyaman cai ngrasayang sakit. Dong sampun ya kénten. Kéwala titiang jak kéweh ngitung dia. Ajak titiang anginé jeg ngauhang. Ajak ngauhang jeg anginé jeg tunggas kan. Ulian magigitan, ulian magending, cai lakar mamedih dadaku. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Ya. Wéh, titiang. Hai, jelema lepang-lepang lain. Nyaman cai ning orang, cai matungkas kowe matundung-tundung anak itu. Kening ya, kening ya, nyiner-nyiner, itu kan tundung ya. Ulah kan ya riki ning menangkil itu. Dong ulian magending. Iya. Mangkin aku mau ngurus semeniki silumang babu ya. Sing taun dini. Wéh, sing dadi benone gitu. Inggih. Dar. Dor. Inggih, ya. Ping kuda gelah mapiteket kapining cai. Yén unduk lakar benéné manyama. Da ja manyama kadi rasa matimpal, kadi rasa pisaga. Kadén gelah menika yang. Pang prasida cai ngrasayang, akéngkén sakit, akéngkén sebet suka dukané. Mapisaga. Duaning apa? Raos gelah Wasudéwa Kutumbaka. Kéto masih unduk Tat Twam Asi. Cai nyén, cai ya, iya nyén, masih cai. Kadén kéto baos gelah. Da pirang-pirang baos Ida Anak Agung, iraga manyama pang paras-paros, kéngkén cara sepité, sing dadi saling tungkas. Sampun ya, sapunika pangandikan Ratu. Akan niki sakéweh mendidang aja. Wih, ini nah. Cai kadén masih suba nawang. Nggih. Tan masué gelah Jayanti ring sajeroning paséwamaran. Dadiné apa? Ngamolih niadi sang ajegég. Kari rasa pasimarusan gelah kesah uling di pameran. Kangené tan mari kelawan Ida Yadi. Mirib cai nawang ija mirib Yadi. Nggih, sayuwakti. Kawéntenan Ratu, wau ajak sakadi pengantin baru kénten titiang, ngiring Ida Yari, cecina jak kangen kan. Ratu ring Ida Yari teng kénten. Pinang tiang wénten ring taman Ida Yari. Di taman? Inggih. Ida Yari. Sareng penyuluhan dué. Akhirnya itu pasti ring taman ada ring udiana dué nih. Nah, apa ben wong pawestri? Nggih. Pastika apa? Sing ada lén nyujur né madan sekar, né madan bunga merik. Pastika di taman. Nggih, kira ada parangane Isa Ibu Ustaz pasti. Ibu Ustaz. Nggih. Mai dah, iring gelah pang sing ngalem. Nggih, nggih, nggih. Pinaka nawangan titiang Ratu Déwagung Istri. Ada semeng sakadi mangkin, palungguh Ratu ngesengin sikian titiang. Menawi ta wénten bebaosan sané pingit pacang katiba ring sikian titiang. Niki sikian titiang, mangdané titiang sauninga Ratu Déwagung Istri. Suksma pesan yén gelah. Yan dia mone-mone lu ketika tiras. Rasa batin bibine marmi kabeh. Rasa batin. Yening tuatane pegigihan gelah marmi kabeh. Lan seterusnya saja batin bibi. Reh ning gelah rumasa. Mulih gelah numadana. Kejar, kejar. Kami atas kejar. Bakti tiang estana. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Indik napi punika? Niken sikian titiang. Anane titiang dados uning, Ratu Déwagung Istri. Rasa suksma pesan. Inggih, titiang jagi ngiring pamargane Ratu. Alas. Makawin. Dot saja gelah nawang. Akéngkén sujatiné kena bibi. Adané ditu di jagat. Ini di jagat. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Titiang taler ngamanahan sapunika. Titiang ngamanahan liang pisan. Ngiring pamargane Ratu niki. Kénten anak titiang, Ratu. Lah masih ngrasang. Apapun. Uling besik, Ida Aji ajeng mati. Kaluan sayang masih. Inggih, Ratu Agung Istri, titiang taler ngenangan punika, titiang dados panyeroan riki, demen titiang, sayang titiang ring Ida Ratu. Besik sangkaning kula tuah sangkaning kalintang pradnyan ngenterang jagat. Makejang yén para panjak reh ning Ida Hyang. Sané mangkin, punapi, kita kaki bisa kemargi Ratu. Rasa melet saja kaya sami. Ini kan lagi ngiring. Sengajahan saget yén dia muni-muni nekad Sayuwakti Ratu Agung Istri. Napi sané katandur, napi kula titiang sarwa mendel, Ratu. Ratu, tamanné asri pisan, Ratu. Yén saé di jagat, sing ada biji, setata nglamunin kayun. Inggih, titiang. Kayun tenang. Sabanene tangkil kabeh. Lan diajak. Inggih, diajak ngiring, Ratu. Ida. Ida Dwagung Putra. Oh, Dwagung Putra sibuk mungkin. Iya, Ida Dwagung Putra petelpon dengan Pak Koster. Ada pertemuan di Dharma Sabha. Inggih jakti. Titiang uning, ngiring ke Dwagung Putra. Begitu, Der, Der, cukup mumu, aturin Dwagung Istri, jani gelah rada rapat di Jaya Sabha, gitu nika. Oh, iya beli ngulung-ngulung. Iya, beli manugas. Iya ngatur Solo Patra. Ah, ngaturin Solo Patra ring Dwagung Istri, mapan Ida Dwagung Putra sibuk. Saking semeton jaga mamane. Inggih sayuwakti niki. Enten numun, titiang ngaturang Solo Patra, duaning karyan tinupek di pawadangan, dang-dang kema susut, sang sing mempuk, titiang mapamit dumun. Bibi, dong adi tumben-tumben Bibi Agung. Kemerungkunan kena suara pantu, Bibi. Inggih, Ratu Agung. Becik-becik dumun wacén, napi dagingné niki mangda titiang sumi, Ratu. Saya pesan. Bibi, inggih, titiang. Tadi tumben-tumben Ida Beli Agung ngemang ukudan gelah. saja né lakar sida mamargi. Becik-becik Ratu Dwagung, eh. Jangan malu-malu, kucing. Dar. Iya. Yén di bibuané ritatkala gelah medal, uling joh yadi disuba ngaksiangan gelah. Kenyir manis luir kadi madu derawa. Dudi kéné semitan yadi. Dados matiosan sami mangkin kakurangan. Wéh, kéngkén bakal masih pada anak sebangé. Kéné tingkah kéné. Kéngkén tingkah. Main abdi malu. Sing dadi beli kéto-kéto ngapa kena? Ganti amone-amone né kéngkén beli ngomong istri, ija beli bengale. Ija beli bengale, ija beli sing maan. Wih, Ri, nang mai malu. Ini pun api, ini pun api, ini. Wih, wih. Mai galak. Cara cicing lapanak. Nang oyong nén malu. Do nak milu. Apa adané manes-manes yadi. Matur benehné beneh-beneh. Buka baos gelahné mara. Yén di bibuané ritatkala gelah medal, nu joh yadi kadi rasa. Nyingak angan gelah. Suba masemita manis. Kéwala. Ané jani luir kadi brangki, luir kadi agni ring pakunan. Nak kéngkén. Ratu mangda uning, Ratu. Niki wénten marang Ratu, eh. Kuala Batra niki. Sira niki madué. Eh, Mama, Mama malu. Mirip Paman merasa kabeh topan, Paman bagus. Ah, biasa. Inget ya, Paman? Paman kadang suba ngelah somah. Apa kuangé mirip? Kanti Paman ngelah keneh dan ngalih nak lolé anak. Mirip Paman suba mat ke kurenan Pamané. Ulian. Wéh, yang dua ngelah kurenan jumah, dua kan ngalih kurenan, mirip cang ngalih keneh ngelah kurenan jumah. Oh, Paman dulu. Oh, iya, dados tanggal. Sing madaya mirip cai, ah? Suluin gua ban cai né malu, cai pada suka maderek jua. Yé, yén masuluh, sing yéh neneng lagu masuluh, dah sing banyuné berak masuluh. Wéh. Ri, oyong malu. Adi, Aksama yang beli dados sasampunika Déwa ngamedalan baos. Napi bantang brangtin Déwa nirahina mangkin? Nénten ja sakadi rahina di bibuané, I Déwa setata nyunyur manis majeng ring beli. Mataken beli. Nénten ka perlu rumasa kapin padéwékan. Rumasa kapiné mangda. Indik napi né punika? Kan kayun-kayun. Sapunapi dumun beli ngrereh titiang mrika ka jagat Nagara? Adi. Beli kantun néling jenar ring angga. Duk kapertama beli daweg ngungsi jagat Déwa. I Déwa sareng beli ketemu kacunduk drika ring tetamanan. Daweg punika nedeng mengpeng Kartika masa, akéh kembang, liu bunga ané apa adané kembang. Merik sugandané mambané merik, baoné mik, luir kadi anggané Déwa sané lista ayu. Yén wantah kari beli. Tang udah tadi mangkin. Kayun beliné madué anak istri sané siosan malu. Dados I Déwa uning kayun beli madué anak istri. Durus wacén. Saking swala patra puniki. Aduh. Surat niki. Nggih. Nang paca né. Né mirip né ning rana ya. Wih. Wénten surat niki tu. Wajahmu tidak cantik lagi. Bodimu gemerot seperti ayam beledar. Kakimu bengkak seperti kaki gajah. Yang di mone-mone, batisé mulus né tong kaki gajah. Aku tidak suka kamu lagi. Aku mau cari yang lebih seksi dan bahenol lagi. Selamat tinggal, sayangku. Wéh, inggih. Nyén ngaé surat? Sangkan puniki pranti ring Palungguh Cokor Déwa, sapa sira ngatur surat puniki? Nih. Becik-becik matakon ring arin Palungguh Cokor Déwa. Adi. Aksamayang beli. Sayuwaktianipun beli nénten polih ngripta indik swalopatranipun puniki, Adi. I Déwa sampun uning. I Déwa sampun uning. Indik beli, indik kayun beli, indik ring sajeroning herdayan beli. Napi Déwa nénten ngegel? Sampunang beli mangkin pabaos. Rumasa yukti titiang beli. Sampun sué yukti titiang ngiring anggan beli. Durung yukti titiang prasida ngaturang panurun anggan beli. Yéning wantah beli sampun manah ring sikian titiang beli. Durusang, waliang sikian titiang beli. Puniki antuk, duaning wénten swalopatra katur ring arin Palungguh Cokor Déwa, napi sira sané ngatur becik? Nah. Ketakénan. Mangkin dumun. Dados patut sakadi atur parekan Déwa, parekan beli. Puniki boya beli sané ngatur nganggané Déwa. Parekan beli sané ngatur. Parekan beli. Wéh, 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 wéh. Wéh, nang bangun. Wéh. Héi. Apa unduk né, apa kasus? Kemudian ngeling. Aduh. Sebet aja bakat aduh-aduh ling duné. Péng, péng, péng. Péng, péng. Ulian kéngkén lah duné. Nggak tahu. Oh, sing awak. Iya. Dona kéto. Iya. Yén moné kan dirasa pican gelah. Iya. Unduk udeng majajanteran. Wih, lantang lanying. Iya. Apa? Aku ngingsir, Cak. Nah. Apa bin kamen? Iya. Misi lantasan kancut. Iya. Pinaka apa adané cinus purusa. Iya. Lantang nyapu jagat. Done lo. Cek, nih. Lo. Iya. Cai parekan gelah saya. Iya. Kéwala. Borak kauripan. Borak kauripan. Iya. Kéwala. Iya. Bos lebiang. Yén bungut cainé lantangan boleh. Kéngkén semitan yadi. Bina luir cara bibi kuané, né jani bina. Ulian apa? Ulian bungut cainé. Mangkin, mangkin, numpun. Aduh. Jak, jak, jak. Napi wang titiang niki? Mapi, mapi. Inggih. Napi wang titiang jenar mangkin? Pelih cainé sing ada lén. Napi? Ulian cai ngaturang swalopatra kapining yadi. Mawastu yadi branti kapining gelah. Ngaturang surat. Bener. Surat puniki, ini yadi buka. Aduh. Masalah. Yé. Ini awak gampang. Mangkin numun. Titiang jagi tureksin numun surat puniki. Aduh. Iratu lengah. Yé, Iratu masih lengah. Sadurung ngwacén surat, baca wacén dumun judul suraté. Niki sira judul suraté niki kepada Adinda Inul Daratista. Wah. Oh, ini madan kéto. Tunangan titiang ni dumun Inul Daratista. Niki surat niki pelih titiang aturang. Wah. Sangkala bénjang-bénjang tengen dan. Sadurung ngwacén surat, préksa naké judulé. Iki ya. Cai sing turiksa masih. Ané kén surat lakar bang tetagon ciné. Oh, niki titiang kan magegesonan, niki Ratu ngatur sesuatu. Malah niki atur titiang. Inilah masalahnya ya. Matur nak kaping adin ya. Pamitan lugra Ratu titiang. Niki semala patra iwang puniki. Niki nak untuk tunangan titiang Indun Daratista puniki. Eh, macam tikah beli ngejang surat. Wéh, mangkin dumun. Tapi masih surat dia. Ah, mangkin dumun. Yan mangkin, yan dumun tunangan titiang, aturang titiang, bang titiang surat niki. Nak penyem-penyem, Ibu. Dan, Bu, betul sekali, Palungguh Cokor Ratu. Ini soléh, kemudian bang surat kita penyem-penyem. Eh, dumun aturang titiang surat puniki. Ini yo. Oh. Eh, ini baca surat ini. Yang kamu bisa satu, saya bisa dua. Itu betul. Kalau tampil titiang, yang sing kuang klipongkak. Yén sakémaon, yén Ida Yari mangkin duka. Yén Yadi cenidra. Inggih, nyinayang Ida kantun jeg satia ring Palungguh Ratu, tan prasida ngicén icalan Palungguh Ratu. Wénten, apa, napi wastané, khasiat surat titiang puniki. Kadang Ratu tan ada artin surat titiang. Ya. Titiang. Yén adi ritatkala ngwacén swalo patra surat. Inggih. Yén adi branti, yén adi cenidra, Inggih. Tapi mata cinta. Inggih, tan prasida ilang Palungguh Cokor Déwa. Mungkin nampaknya Ida Yari. Yo main ake beli, Bang. Asapunika sayuwaktiane indik swalo patra nika. Sane mangkin sapunapi? Kantun ke Idewa nenten lega. Asapunapi nika pertama beli kaculuk sareng Idewa mriku ring taman. Pinagih nawegang matur sisi titiang, tiang. Ampurayang pisan sikian titiang. Duning titiang dumuning kasujatian. Pamekas sane mangkin tiang. Kadi sarap pisan palungguh panjenengan duning sikian. Ah, yan kenten wau iya jak becik. Kemawon, mangkin dumun. Titiang karyane karyake dalem. Iki mangkin panyeroane di buntar kerajaan titiang nyilap bendang nah. Nyilap bendang nah. Enak kan dia. Ayang. Nggih. Nggih. Untuk meresik. Nggih, dulu tenang. Yang ada gula piring, aku ngayah, ya. Ah, iki dulu, yang jadi mau pamit, aku. Kan undang ini, ya. Adi. Sakadi atur Idewane wau. Napi maka awinan semeng ne mangkin beli ngrubangan Idewa niki ketaman. Wenten napi diatur? Napa gegalangan? Mangda antadangan antuk titiang ring angan. Wenten bebaosan ing Rintang Raha. Semeng ne mangkin Ida Aji ngwentenan pasepan dari kring. Mangda Idewa sareng beli lunga sareng ring Rongasa. Yen wantah kados titiang. Bagong, Bagong. Ya, kemudian ilmu begitu. Ya matur ring Palungguh Cokor Dewa, lalu siap sampun kalih. Lalu siap dadua. Iya, sareng matur. Lalu gini. Proyek itu. Tuan ini sayang-sayang aja ke Sang Hyang Baskara di kaki. Mangda nenten kasep Idewa kalawan beli nangke mrika ring setan. Menak-menak titiang mangdane uning, napi menawi punika daging kasepan titiang. Tapi tinggi. Dados piragen Ida Wiyadi jagi nganikayang beli. Mangda nglanturang nunas ayah mrika pesen. Hah? Teteh beli. Sangkaning pacang ningalin siku liang, jani. Nénten maan sué beli jagi pacang murikan ulang manah. Beli taler kalintang kangen kalawan I Déwa. Duaning yén rasayang beli, kadi rasa wau dinané niki, beli majangkepan I Déwa driki. Yén wantah kadi asapunika, kapanggih tiang pacang. Pirang dina ikang kunang awak. I Déwék mamarekan dini ngiring Ida Anaké Agung ngedrang panakara. Ida Anaké Agung mula kalintang wicaksana. Oh, asidi, asidi. Yén suba kéto lantas, nyén praratu-praratu panyanding sing ada purun ring linggih Ida. Kéto masih ngajak ya I Gusti nunggil pati ring linggih Ida. Sangkaning Ida suéca. Kéwala. Waduh, né ngranang. Sepet keneh déwék buka jani. Uling 20 tiban nyén déwék. Dini dadi telik kanan. Kondén pangidian ngisinin keneh déwék. Héi, Agung Guru Pantai. Yén nirgamayang bener, ngelah bener pepadu. Nyelempoh pepadun bener né di bucu. Suba kadén cai mati. Kuala né malu. Nyelempoh pungkat pepadun bener né bucu. Mula ngalih lah. Nguguk lambung cainé, nepek kolongan cainé. Yén suba kéto lantas pragat. Yén kondén sida déwék ngisinin, kondén déwék bakal suud-suud naé bicara ini. Dadi tumbén semeng. Ida Anaké Agung nitah padéwékan déwék. Apan sida tangkil di kesehatan. Badak patuh. Kena i déwék tekén kayun Ida Anaké Agung. Pak sing ingat. I déwék tangkil. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung. Raris medal palungguh. tiang sakadi mangkin. Minakadi ngentos niki.